prithibi te ahishe. Prithibi te ahi kene tai prithibi te aha bi ekdum etu nomro, dhoni manu laga family te bi aha nai. Nohoile bi hi-fi laga thaka manu laga family te bi aha nai. Nohoile bi likhia pura laga family te aha nai. Hoile bi tai laga baba ama tu shadi nokura kide Mary tu already etu Jisu ke pukhi loishe. To etu Jisu ke pukhi loi kena tai laga baba tai duijon shadi kurishe. Hoile bi tai laga baba tai duijon shadi kura bi ekdum sapha para tai tu pa laga. Tai duijon shadi kuri loile buhile bi tai Mary ke etu Jesus ke napa tok tu tai duijon intimate thaka nai kuishe de. Enaka kuri kena tai Jisu paishe. To Jisu tu, Jisu ke pa bi tai sabi guru laga plate para tai ke pa tu moikhan etu jani paishe. So tate census likhibole nimite takhan Bethlehem city te jaishe. Jaga tu ekta bi napabo jaishe. Manu khan pura booking hoi jaishe. To last te guru laga ghor te Jisu ke paishe to. Jisu tu sorgo prithibi banai dia laga Isor, moikhan bhabishe koile tai tu hoile king laga family te bi hoi, tai tu hoile Jisu Krista tu David laga inheritance, David laga etu generation ase. Hoile bi tai tu hoile ekdum tai nomro kuri kena tai prithibi te aha tu moikhan etu dikhi paishe. Tai laga baba tu carpenter ase. Tai laga carpenter tu jane ase na nai? Carpenter tu ki ki bana laga khuri khan loi kena etu almirah khan banabo, table khan banabo, ena ke carpenter koi. To tai laga baba Joseph tu hoile carpenter bana laga. Tai laga ama bi etu likhia pura enaka nai tu. To manu khan tu tai ke hisab kura nai. Jisu Krista tu Isor ase koina tai laga bosti manu khan, tai laga town te thaka manu khan Jisu ke tu biswas thaka nai. Enaka kuri kena tai tu hoile, tai laga baba tu carpenter ase, tai laga ama tu enaka ase, tai laga dada khan, tai laga bhai khan bi Jisu ke biswas kura nai. Tai asol laga bhai, tai laga bhai khan bi asol bhai, half brothers koi. Kile mane, etu khan koi nathake. Hoile tai laga brothers khan bi tai ke biswas kura nai. Tai Isor ase koina najane. Enaka thaki kene sabi, Jisu tu ekdum nomro kuri kena tai ahishe. Tai bishi deri prithibi te thaka nai. Tai 33, eni 32, 33, 34, 34 years tu punchi na nai etu najane. Hoile bi kunba jaga te mention, Bible te tu hoile mention kura nai. Hoile moikhan puri puri kena jai na commentary phane tu 33 years tu etu, 33 years kunba tu etu koi, kunba tu hoile etu para bi komti, kunba etu para bishi, hoile bi bishi tu hoile 33 to 30 to 35 laga majo te Jisu tu prithibi te thakishe. To tai kite Jisu Krista prithibi thaka time te bishi manu Isor laga morom jani jaishe. Bishi manu tai bishi miracle kam kurishe. Bimar manu ke bi bhal kuri dishe. Suku nidikhia manu khan bi dikhibole dishe. Kan nuhuna manu bi hunishe. Walk kuribo ama laga pet pra jonom pra lengera thaka manu bi bhal kuri dishe. Etu pakala pakili hoi kena Satan pra dikdar dukh dia manu bi Jisu pra etu khan ke bi deliverance breakthrough kuri dishe. Muria manu Lazarus tu muri kena 3 din hoi thaka etu ke bi bhal kuri dia moikhan etu Jisu laga kisa pra moikhan hune. Jisu tu bishi miracle kurishe. Hoile bi tai nijor laga bhai, tai nijor laga bosti manu khan tai ke biswas nukura nimite tai laga nijor laga jaga te tu tai bishi miracle kura nai kurishe de. Aro moikhan Bible te dikhi pa tu Jisu tu hoile ekdum miracle bishi kurishe hoishe. Hoile bi Bible te tu hoile bishi mention kura nai. Enaka likhi kena ase de. Bishi tu mention kura nai kurishe de. Hoile tai na bishi miracle kurishe hoishe tu. Ekdum Isor pra apsuri kam kura. To etu apsuri kam kura. Tai tu hoile Jisu, moi tu hoile Jews laga moi tu ek din etu hobo. Jisu tu hoile tai jane ase na etu karne etu koa tu manu khan Jisu tu etu manu tu hoile Isor ke blaspheme kuri ase, Isor ke against kuri ase. Etu tai opor te Pharisee, Sadducees khan tu tai opor te jealousy ahi jaishe tu. Tai bishi miracle kam kura dikhi kena tahan tu Pharisee, Sadducees khan, Pharisee, Sadducees khan, chief priest khan laga matlab tu ki ase koishe koile, moikhan etu reverend, title tu reverend thake, nohole pope thake, nohole priest thake tu na, etu nishina priest tu hoile Hindu khan ke priest koi. To pope khan tu ase koishe koile, pope tu tai ke murai dishe, moikhan etu jani paishe. To Jisu Krista tai muri kena zinda hoishe. To tai muri kena zinda ho tu ki hoishe? Jisu Krista para Great Commission koishe. Moikhan etu Mark chapter 16 verse 17, 18 etu puri ase na. Etu moikhan ke authority tu dishe de. Apuni etu janibi. Jisu para etu authority moikhan ke dishe. Biswas manu khan opor te hokti thaki jabo. Tai khan moi laga nam para bia atma kitai lobo. Tai khan notun bhasha para khan ke authority dise de, bisasi manu khan opor de. Praise the Lord. Kiman Isor ke, Isor moikhan ke morom ase. Isor tu tai muri kena 3 din tai grave te tomb laga itu thaki kena, tomb laga bitor te thaki kena, tai itu aku zinda ho tu 40 days itu prithibi te thaki kena tai sorgo te jai jaise. Tai 40 days thakishe hoishe de, ena hoina zinda kurina jaishe. Jisu Krista, moi apni khan ke authority dishe hoishe tu. Aru etu opor te moi jaile bi moi laga atma tu apni khan ke dibo. Pabitra atma tu moi apni khan ke dibo. Pabitra atma moi apni khan ke dibo, apni khan etu loi kene moi kun moi ke biswas kuribo, moi nukura laga apni khan kuribo de, etu koishe tu. To moi khan ete etu hosa ase na nai? Hosa ase. Jisu Krista tu sorgo te jai jaishe, hoile bi tai laga atma, Jisu Krista laga etu physically body tu hoile dunia te nathaka hoi jaise. Tai tu hoile sorgo te tai laga baba laga, tai tu hoile jai jaise. Hoile bi tai laga atma para tai laga disciples khan ke di kene Peter, John khan bishi miracle kurishe. Tai khan laga handkerchief khan tu bi etu choishe koile bimar bhal hua, Satan polai ja. Aru tai khan laga shadow, enaka shadow dikhi ase na, etu par kurina jabi manu bimar bhal, ekdom miracle kurishe hoishe de. Jisu, etu moi khan kisa huni paishe. Jun Isor laga girja te ahi kena thaki ase. Apuni Isor ke biswas kuri ase na nai? Jisu ke biswas kuribi, Jisu tu Bible te koishe, kun moi ke biswas kuro? Mark chapter 11 verse 24 says, "Therefore I tell you, whatever you ask in prayer, believe and you will receive it." Bible te koishe, "Therefore I tell you," etu karne moi apni khan ke kobo, kun moi ke biswas kuribo, kun moi pratna kuro to paishe koine biswas kura manu pabo koishe to. Etu karne aji rati apuni Jisu ke suku para dikhia para bi kun moi ke biswas kuro, etu karne ashirwad pabo. Jisu para etu koishe. Thomas para ketia tai ke biswas kura nai. Tai laga disciples Thomas tu, moi laga finger para Jisu gojal dangor para enaka tai laga hath te lagai dia tu, moi para moi laga finger para enaka choi kene etu chanda nidikhe tu, moi tai ke biswas kura nai. Tai Jisu laga disciples khan tu, alak khan tu, "Oh, Jisu tu zinda hoishe de," etu koa time te Thomas para etu koishe tu. To etu time te Jisu para Thomas ke koishe, "Thomas, apuni moi ke biswas kura nai na? Apuni laga finger ani kene etu check kuribi. Hoile bi, jun hobi nidikhia kene biswas kura manu ashirwad hobo de," Bible te koishe. Aji rati moi khan kun bi Jisu Krista tu hosa para enaka hoishe koi kena moi khan kun bi etu naked eyes para dikhe nai. Hoile moi khan kisa hunia para biswas hoishe. Etu karne aji rati kiman jon akha alag alag dikhi kena ahi ase. Aji rati apuni changai pabo de. Apuni deliverance breakthrough pabo. Rasta napai kena thaka khan rasta khulibo. Manu laga dhar buki kena thaka apuni tero pari jabo. Apuni bhabona nai kinaka hobo. Tai para sathini para moi ke matishe, moi bi jai sabo. Nohole bi enaka sai sabo. Enaka manu tu apuni khali ahishe, khali jai jabo de. Isor ke biswas kura nai tu na, khali manu laga kotha hi huni kena ahi ase tu. Hoile apuni Jisu ke biswas kurina ahishe koile apuni aji rati Jisu apuni ke bimar bhal kuribo. Same spirit tu poila agor din te kite Jisu Krista para Peter khan, John khan opor te atma di, etu bi same spirit tu aji rati bi yate kam kuribole ase. Jisu hi sob opor te ashirwad dibole ase. Jisu ke apuni moi ke biswas kurina ahile bi moi laga hath te khali ase de, eku nai. Yate praise team khan ke, yate modot baji kura manu khan opor te etu biswas kurina prayer warrior takhan opor te eku nai. Jisu laga hath te ase, Jisu ke biswas kura manu pabo de. Isor sob opor te ashirwad dibo.